Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi. Ullumikkut Iggarissuaqqaniit takusaqalaartussaavugut. Aammalu Kajup silarsuaniit takusaqalaartussaassalluta. Torrak. Kajumi taava sulerinikuuva? Ila, sulerisimavamita. Ja. Kisianni Usi maluginiarpara una saqqummersimasoq. Nå. Immaqa Kaju ilisisimasoq. Ila. Qanoq? Hejsa. Halai. Ullumikkumiit angerlarsimassuunga peqqissinissama tungaanut. Meeqqat tamaasa Kajulu baajertinniarisigit inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Inuk. Oo. Tassa Inuk coronalersimavoq. Peqqissipallanniassasoq. Peqqissipallanniassasoq. Tassami ila aamma ulluinnarsiutigilernikuugatsigu corona. Taamaappoq tassa pissutsit allanngoriasaarsinnaasaramik. Ja. Taamaattumik uagut aallakaatitserujuinnarniarta. Ila. Tassa oqareernitsitut Iggarissuaqqat takusaqarfigilaartussaavagut. Suliussappammita. Ila. Kisianni nalunngilara pisarnitsitut tassa muffinsiliortussaavugut. Atagu igaffimmi sulerinersut takulaariartigit. Yes. Uani atussavagut qajuusaat. Tingiling. Wow. Soorlu nittaattoq. Flormelissit aamma atorneqassapput. Sioraasat aamma atorneqarumaarput. Sioraasat. Kakaoi. Kakao. Hov. Vaniljasukkut tipigissut aamma atorneqassapput. Bagepulver. Wow. Imeq. Wow. Hov. Tii. Punneq. Oh. What? Wow. Hov. Manniit taakkumita sulerpakka. Boom! Wow! Hov. Immuk. Uh-oh. Woohoo! Maaliliaasiit. Akussai takoreeriarassigit. Tada! Kaju paarivaa akoreerparput. Takutilaassavarput. Aana. Takuuk. Miau. Massakkullu uunga kuilerpagut. Pissanganaq ilaa Kaju. Ta, ta, ta. Kaju misilerpaa? Ja, ja. Pikkorik Kaju. Ha? Uanga. Siuara. Uu, pullallaqqissamaarpasivipput. Mamaruna ilaa. Taava oqartarput muffinsilioraanni. Ukununnga kuerarujoraanni. Muffinsiliassanut. Taava affaannaa, affangajaaluunniit tikissinnaavaa. Tassami pullattussaagamik. Pulla, aja. Amerlasinnaarpasillutillu takuuk angingaarami. Ilaa pullalluassamaarpasivipput. Atagu immaqa tigullugu misililaarukku. Piariilivippugut. Ja. Piareerput. Takuuk. Ding, ding, ding. Massakkut kissarsuarmik ikilerpagut. Taava tassaniissapput 15, 20 minut missaani. Takuuk, muffins piareeramik. Pullaararsimapput, uanga isumaqarlunga pullarujorujorujussuassasut. Ja, ilaa tipigik. Igaffeerannguarput tipigittorujuuvoq. Kissalaarluni. Ilaa. Huh, kiak. Nå, aajuna Nutella. Taava aajuna flødeskum. Aalatereerparput. Taamaasilluta Nutellamik. Ikisilerpunga. Piareerpisi? Haami. Aat. Ui. Naak. Aajuna. Taava aalallu. Ja. Aalallualaariarlugu. Takuuk, aalappallaarsimavara. Aalappallaaraanni flødeskummi oqartarpoq punninnguliivippunga. Taava takuuk. Arraaliaasiit. Kisianni misilissinnaavarput. Ilaa tamatta kukkulaartarpugut. Tulliani eqqaamassavara fløde aalatippallaarujussuarnagu immannguaq aalallugu aalateqqittussaaneranut periarfissaqarniassappat. Taava massakkut muffinsimik tiguseriarluta. Uanga immaqa una. Oh, takuuk imalilaaraanni. Tigujuminartuaranngortarpoq. Aa, takuuk inequnnaq. Aami. Oh. Inequnnaq. Taava. Takusiuk paarnataqarpoq iluani kigutaarmat. Nuisalaarpoq. Piareerpisi? Aami. Uu. Tada! Atagu, Nutella misililaariartigu. Uanga immaqa Nutella Remoulade. Kajuluunniimmi. Naamik una flødeskummi iluatsippallaanngilaq. Taamaattumik immaqa. Oho. Remoulade. Arraaliaasiit Kaju. Remouladerniarak. Uanga una misiliar. Nereriikatappi. Ilaa Kaju nerisussukkallaraangami. Uanga. Aana. Inuk. Inuk pajuttussaagaluarparput. Kisianni ajunngilaq. Upaassinnaavarput. Taava pajukkumaarparput. Studiami. Ilaa. Studiami aallakaatitsilerutta tunniukkumaarparput. Immaqa marluk. Ilaa. Nå. Meeqqat. Ilissi aamma muffinsiliortarpisi? Taamaappat uagut muffinsitorujussuussaagut tamatumuuna inuk nunguunnagu ilaa. Nå, meeqqat baajiartigit. Takuss. Nuann. Muffinsiliasimamarunangaaramik. Ilaa. Massakkut illigigaluarpakka. Kisianni oqarpugut inuk tassa upaanniarlugu. Kisiannilu massakkut ilaa angerlarsimavoq, maanngarsinnaanngilaq. Qanortoq. Ilaa. Kaju. Hej. Qaniarit. Kajuliaasiit. Uunga uanga ingissuunga. Aap. Kaju uaniinniassaaq. Taava uunga amissaanga. Ilaa. Torrak. Taava Kaju uunga ingilluni. Ja. Kaju. Hej, Kaju. Suuteqarpit? Muffinsit. Qujan. Kisianni ilaa oqaraluarpugut aamma inuk pajunniarlugu. Inuk peqanngilaq. Ja. Angerlarsimavoq. Quersorluni. Ja. Ja. Qanormi mamarunartippigit? Inuk pajussagaluarparput. Oo. Ai. Qaa? Ilaa. Pajussavarput. Qaa? Meeqqat isumaqataavisi? Naamalaqqaalaarlakka. Aap. Maasilaariarlugu. Illit taanna perusukkukku, taava una ataaseq inuk pisinnaavaa. Ja, kisianni ilaatigut sapigaqartarami inuit. Ja? Taava uanga gluteni sapertarakku, muffinsi glutenitaqarami ukua. Ja. Nerisinnaanngikkallarpakka. Immaqa ullut allat glutenitaqanngitsunik neriumaarpunga. Ilaa. Ja. Torrak. Taava inuk marlunnik pissaqassaaq. Oo, imaallaammi. Ilaa. Torrak eqqaagit aamma inuit ilaat sapigaqartartut. Ja. Kisianni ingerlasa. Ja. Ai. Kisianniuna uanga eqqarsagiittunga. Ajo, ilaassaanga. Aap, torrak. Okay. Taakkunuarta. Okay. Qami? Ja. Ii, muffinsinik pajuppugut. Ilaa. Mamariniassagaat. Ilaa. Inuk iluana. Ilaa. Aalateriumaarparput Kaju, ilaa. Ilaa. Matumut, matu eqqaani ileriarlugit. Ingerlaqqissaagut. Taava silataaniit igalaaq aalaterissaagut. Ja. Maasilaarluta. Ilaa. Ja? Yay. Sila massakkut persikujukkami. Sila perseqaaq. Sila nerersuaq. Woohoo! Apuutiliuk. Tarara. Biilerparparparpassuit saneqquppagut massakkut. Tassa persertorujussuuvoq. Taava immaqa unnugu takusaqarpiarunnaassaagut persingaarmat. Nalunaqaaq, ila? Ja. Paasinarsissaaq. Anillakkumaarpunga pajukkiartorlugu. Aap. Unaliaasi. Qanilaa. Apuutilerpugut. Juhu. Apuuppugut. Ja. Aajuku muffinsit. Ja. Kajut maanna uterpassavit? Ja. Aggeqiliippugut. Maali, illimmi maanna uterpassavit? Piareerpunga. Aap. Yes, ajorpagut. Inuup ernera inequnaq. Ila. Ila. Alex. Aalaterilaassavagut. Ja. Ila. Muffinsit torluarniassasut. Assininnguaq nassiussiumaarput. Yay! Immaqa uunga aappaanik saariarluta. Aappikku. Bye. Bye. Nuanneq. Ila. Imaallaat ajorpagut. Ila. Bye. Aa. Nuanneq. Ila. Tassa. Corona aamma ingerlaarami taamaattumik nuannaarnermik uagut aamma tunisilaarpugut. Ila. Ila. Muffinsinik pajulaarluta. Ila. Naa, qiianalaarami studiumut uteqqilerpugut ila. Ja. Ja. Taakkungarujuulaariarluta. Takuliuk. Takuliuk. Assa. Sila nilleq. Assut. Imaallaat Kaju. Aa, Kaju. Inuk takulaarparput. Kaju massaamaani. Aa, nuanneq. Assut. High five. Aalaterilaarlutigit. High five. High five. Torrak. Neriuppungami kisianni kimaat malugisinnaagaat. Ila coronarluni ilaatigut mamani malugisaatit malunnarunnaartarami. Aa. Ii. Kisianni taamaakkalaartoq qarasamini immaqa takorloorsinnaavaa qanoq mamartigilersoq. Eqqarsarluni. Nå, neriunniartami mamaqarsimassasoq. Nå, kisianni aamma Kajup silarsuaa takusussaavarput. Ila sulerissaagummita. Ja. Takulaassavarput. Ja. Kaju, aqqungasoqutit katalerpoq. Ja. Hej meeqqat. Kajulu aneertugut. Nuutoqqamiippugut. Haa, una illoq. Tassa Hans Egedep illukua. Taqqamaniittarnikuupput sakkutuut nerillutik, katerusimaarlutik. Tassa una illu ukiut 300-nik utoqqaassuseqarpoq. Ii, amerlasoorpassuit. Atagu pisuttuaqqilaariarta. Takuuk aamma timmiaraqarpoq. Qupaloraarsuit. Ila. Ukioq naallugu tamaaniittalernikuupput orpigaqarnera peqqutaalluni. Biili sianigilaassavagut. Naajat. Biilerparparpar. Nå, ingerlaqqeriarutta takusinnaavarput napparsimavissuaq. Napparsimavikorsuaq. Meeqqat, nalunngilissiuk? Qanga illup qalipaataasa isumai. Tassa sungaartoq napparsimavissuaq. Aappaluttut niuertarfiit, qernertut ilaatigut isumaqartarlutik politeeqarfiit imaluunniit allaffeqarfiit. Taava aamma makkua takusinnaavagut, ilai sungaartuupput aappaluttuullutillu aamma qernertoqarpoq. Meeqqat takorluulaariarsiuk maani qaannat umiallu takussaasut. Taava aamma umiarsuit nutaanngitsut tikittut. Immaqa Danmarkiminngaanniit, Islandiminngaanniit. Qiianaq. Studiatsinnut uterta. Taava eqqartueqqilaarsinnaavugut. Aneeratta nuanneq. Qiianalaarpa? Uanga. Kaju qiorpianngilaq. Kisianni uanga nilleralugu issilluni. Qia. Kisianni nuutoqqamiikkatta nuanneq ilaa takusassarpassuit. Orpikkat, illut nutaanngitsut taavalu Sassuma arnaa. Wow. Aamma takorloorlugu ilaa qanga qaannat, umiat, immaqa aamma umiarsuit nutaanngitsut, immaqa taamanikkut nutaajugallarmata tikittut takorlooratsigit. Wow. Pikkunartarsimassaaq ilaa umiarsuarujussuit sungiusimanagit aatsaavissua takullugit. Umiarsuarujorujussuit. Ja. Taavalu illut aappaluttut, ilaatigut oqaluffiit, niuertarfiit, allakkeriviit, tassa illut aappaluttut taama isumaqakajuttarsimasut. Soorlu una? Ja, soorlu taanna aappaluttoq. Immaqa niuertitsisuusinnaagaluarpunga taava. Ja. Imaaliguit taava illunngussatit. Taava uagut ilinnut pisiniarpugut. Ja. Susissavisi? Iipili? Ja, iipiliuteqarpunga. Aa, qanga iipiliqanngilaq immaqa. Io, immaqa niuertoqalereersimassaaq. Aa, taamanikkut. Soorunalimi. Immuk. Immussissavisi? Aajuna immuk. Kaju tigussaviuk? Ak. Kaju illit suserusuppit? Remoulade, remoulade-uteqarpunga. Aajunagooq remoulade, ak. Wow. Ja. Nuanneq. Ja. Taava illut sungaartut napparsimavissuusarsimapput. Taamanikkut inuit aamma ilaa napparsimasarnikuugamik. Nakorsiartarfiit. Soorlu, ja, napparsimaviit. Soorlu massakkut inuk napparsimasoq. Kisianni napparsimavimmiinngilaq, namminerminiiginnarpoq. Imminerluni peqqissisinnaagami. Aa. Ja. Taava aamma qernertut, illut qernertut, tassa politeeqarfiit, imaluunniit tassaaffiginnittarfiit, arlaannik pinartoqartillugu, imaluunniit pingaaruteqartoq ornitaqassagaanni, saaffiginnikkiartussagaanni, tassa illut qernertut politeeqarfiusarsimapput. Massakkut politeeqarfiuvunga. Uu. Una peerakku. Aap. Aappaluttoqarunnaarlunga. Politeeqarfimmiippunga. Politeeqarfiuvunga. Hej, politeeqarfik. Hej. Sussaanga. Immaqa maani paarserujuussaanga. Aap. Ila. Arlaannik pinartoqannginnami massakkut. Ila. Imaallaat toqqissisimavugut. Ila. Ja. Ja. Nuanneq. Ila. Tassa illut qalipaatai isumaqartarnikuupput. Nuanneq. Ila. Ullumikkut sammisagut. Assut. Allaat inuk pajullu. Wow. Pajoriasaarlutik. Ila. Issittormiuaqqat tamaanga killeqarpoq. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Ja. Meeqqat ajunnginniarisi. Bye.